Di sebuah rumah yang tenang, hiduplah seorang pria bernama Budi. Setiap malam, ia dihantui oleh suara misterius. Suara apa itu? Budi bertanya dengan bingung saat terbangun dan berbisik. Budi mendengar suara lirih dari arah dapur. Suara itu seolah memanggilnya. Di dapur, Budi mendekati kulkas. Suara itu semakin jelas. "Siapa di sana?" Budi bertanya gugup sambil mendekat ke kulkas. Namun tidak ada jawaban. Hanya suara gerutuan kecil yang berasal dari dalam kulkas. Karena penasaran, Budi memutuskan untuk memasang kamera tersembunyi di dapur. Ia ingin mengungkap misteri suara aneh itu. Seminggu berlalu, Budi memeriksa rekaman kamera tersembunyi. Ia terkejut dengan apa yang dilihatnya. Dalam rekaman itu, terlihat Budi berjalan ke dapur saat tengah malam. Matanya tertutup, ia seperti orang tidur. Dalam rekaman, Budi berkata dengan serius, "Hey, Yogurt, apa kabarmu malam ini?"